Eesti keelt hakati kirja panema umbes 500 aasta eest. Veel ligi 100 aastat tagasi tegeleti aktiivselt ühtse kirjakeele loomisega paljude erinevate murete asemele. Tänaseks on eesti keel suureks saanud, nentis Eesti Keele Instituudi direktor Arvi Tavast Eesti Rahvusraamatukogu emakeelepäevale pühendatud konverentsil. Kui alustada sellest korduma kippuvast loetelust, et eesti keeles on võimalik kaitsta doktoritööd, anda sõjavälisi käsklusi, pidada kõnet Euroopa parlamendis ja teha väga palju muid asju, mis veel mõnda aega tagasi ei olnud üldse võimalikud, nii et eesti keel on väga heas seisus. Teinekord kostub siiski mured, et eesti keel on risustunud või liialt võõrkeelte meelevallas. Eesti keelt on aegade jooksul mõjutanud saksa keel, soome keel, vene keel, nüüd ka inglise keel. Arvi Tavasti sõnul ei kujuta teised keeled ohtu, vaid neis saame hoopiski abi. Võtame Eesti kahest selle, mis meil tarvis on, mis meid edasi aitab ja lähmegi edasi. Kui palju seda päris eesti keelt siis üldse on? Päris vähe, et kui hakata üles lugema, eks ole, et leib on olemasaksa laen ja kirves on leedu laen ja nii edasi, nii edasi. No umbes päike ja ema on Eesti oma sõnad ja kõik ülejäänud on kuskilt laenatud. Muret seda ei tasu ka tänapäeva noorte keelekasutuse pärast. Tõsi, noored räägivad paljust längis ning kõnekeelde on tunginud sisse ka inglise keel. Kuid eesti keele vastu tuntakse tegelikult suurt huvi. Võib küll jääda selline mulje, et ei loeta või et keel ei ole tähtis või see korrektne või selge keel ei ole tähtis, aga tegelikult see ei ole sugugi nii. Väga paljude jaoks see on midagi olulist ja sellele mõeldakse palju rohkem igapäevaselt ka.